Hello, everyone. Welcome once again to Billions Empire. Still your boy King Billions. I'm sorry that I couldn't post videos in the past few days. Just some things beyond my control, but henceforth I'll be doing my very best to come up with whatever I can come up with to enrich you guys, to encourage you guys, and to make life worth more living, to make you become something, someone responsible, someone that can stand for himself, for his family, and you can be useful to society. That is the essence of this page. Life goes on. So, it's still your boy King Billions, and I stand for the streets. I stand with my guys in the streets because me, na the street I come from and na the street I still dey. Me, I dey hustle and I dey commend every hustler, everybody wey dey hustle, wey dey run one or two things. God dey by your side. You no understand? Na so the matter just be. Anyway, I no dey advertise the drink, but you know say small things dey vex people. You know, sometimes some kind things go dey happen to you. You dey wonder say, who I offend? Who I do bad? Which person wey no want make I progress? Or which person wey be say, ah, why all these things go dey happen to me? My guy, see, even your success, that small life wey you dey live so wey you never even arrive, e dey vex person. Just imagine this fine girl. This girl wey fine like this finish. Deborah. For her birthday, for her birthday, for her own birthday. According to the story sha wey dem never confirm o, they say because of iPhone 11, person just poison the girl. The girl, after the iPhone 11, a gift and a curse. Wetin man go do? If you poor, they go say, where you dey wey your mate dey make money? If you come try make small, even though you hide the shop, and people dey get four eye o. Even though you hide the shop, and they go still talk say, they go still know, they go still find way to make sure say you go down. But sha, ma no talk too much. The main thing be say your success, your breakthrough, that bank alert fit make your own padi dey vex for you. So wetin I dey try talk in essence, please be careful. Be careful. This one I dey talk so happen for Naija o, somewhere in Benue State. Deborah, fine girl like this, this kind fine girl. Person just give am poison, just eat that. Okay, as e die na, wetin the person gain? People suppose to dey focus on how to make money and live better life. Dey focus on how to bring people down. Abeg, my guy, make that one no be your focus. Because if you kill person, one day you sef go still die. I don close. I don round am up. Abeg, like, comment and share. Talk for this matter. E good? Abi person no go make money again? Person no go live good life again? Abeg, let me talk for the matter so that we go dey make progress. God bless you. It's still your boy King Billions. Everywhere good.